ostatnio zaczęłam słuchać takich głupich nutek i na przykład mam tutaj, znaczy to już dawno znałam, ale postanowiłam nagrać. Mam tutaj vlog Mateusz i Sharpie Dave, coś takiego. Tyle sposobów by umrzeć. Z ognia zrobić sobie fryz lub misiowi zajrzeć w pysk. Zjeść tabletki rok po dacie, dać piraniom smaczne gacie. Tyle sposobów by umrzeć, jest tyle sposobów by umrzeć. Tyle sposobów by zabić się, jest tyle sposobów by umrzeć. Wyjmij tosta jakimś prętem, elektrycznym bądź ekspertem. Naucz się jak się lata, zjedz ciastko starsze od świata. Tyle sposobów by umrzeć, jest tyle sposobów by umrzeć. Tyle sposobów by zabić się, jest tyle sposobów by umrzeć. Zaproś do domu psychopatę, wejdź do wora i udawaj piniatę. Zdejmij hełm gdzieś w kosmosie, wejdź do pralki i wsyp do się. Tyle sposobów by umrzeć, jest tyle sposobów by umrzeć. Tyle sposobów by zabić się, jest tyle sposobów by umrzeć. Daj wężowi hot doga bez keczupu, sprzedaj nerki dla cennego łupu. Zjedz stópkę superglue, ciekawe co się stanie jak kliknę tu. Tyle sposobów by umrzeć, jest tyle sposobów by umrzeć. Tyle sposobów by zabić się, jest tyle sposobów by umrzeć. Przebierz się za łosia w okresie polowania. Obserwuj ostro złoszczonych zachowania. Stań na krawędzi długiego peronu. Sprawdź wytrzymałość szybkiego wagonu. Przebiegnij przez tory pomiędzy platformami, bez strachu przed rozpędzonymi pociągami. Zły sposób by umrzeć. Zły sposób by umrzeć. Zły sposób by zabić się. Najgorszy sposób by umrzeć.